Arkoi chiklo niphai 24 arni Vothatlangso Serdihun Akhlam along kapeman pon rat ameipi along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen don 2869898 ahemtun aphan akimi ration card keron pon. Assam government pen kedukdet ahemtun atum aphan kecho longle kejun longle akesung ajoine pen rat atum ningri longledet nangji lapen kangchir kelang-it avur pen jok nangji pu akemang pen Arkoi chiklo niphai 24 arni West Karbi Anglong lakha 112 Amri ST LAC constituency angkang keparlo pon ahemtun atum aphan Vothatlangso Serdihun Akhlam along akimi ration card keron pon. Bangso along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Amri constituency MAC D Uphing Maslai arideng pensi pi pajir ponlo. Mei along ration card keron pon un-e an abangke apor en-e pin pen ahem ahem along an keron kepale dam-etji aphan setame pinkhat pon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Doctor Tuliram Ronghang chetongdun. Lamthe kejai pon ahut kethan pon ke labangso ration card pen sang chot le kelong ponji lapu kali. Bangso a-card pen se kachelang avarsai setame akejoi pen sika lakh pho an akerap varsai long ponji. Lapen India angkang along anke nahok adim le chepon setame bangso ration card pensi se chelang pon longpo puta lamthe jai pon. Tangte alangli ahin pen kejai pon alamthe le arju-ik sinang. Keso kachelangji aphan avarsai ningkan isi Bharat along nahok a-hospital nursing home le dam tame la lakh pho plengple tik ke lake dak laso a-card pensi treatment ke, treatment free aphan, se kachelangji aphan avarsai. Lapen total Amri LA constituency angkang along kaparlo abangke dak kimi constituency lo, lake Amreng MAC constituency, Socheng MAC constituency, Chinthong MAC constituency, lapen Amri MAC constituency, lapen Doramla constituency pangrumpet ke pho MAC constituency pensi dak abangke Amri LA constituency pen nelitum Team Karbi Anglong pen chethan pensi constituency akimi nelitum aphan nangpebat pon nangji pu ateng. Lapen nelitum delimitation along along pon laso ateng pensi dak pini aphai abangke beneficiaries aphai abangke labangke 6893 a-family atum aphan nelitum pini. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.